Ti maikadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Maikadwa Tesalonica Kapitulo 1. Kadagiti kamkameng ti iglesia dita Tesalonica, isuda at tattao ti Diyos nga Ama tayo, ken tattao met ni Apo Hesukristo. Sapay kuma taparabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos Ama, ken ni Apo Hesukristo. Naggapo kada kami daytoy asurat, Pablo, Silas ken Timoteo. Kakabsat, masapol akanayon nga agyaman kami ti Diyos gapo kada kayo. Tumutop akastoy ti aramiden mi agsipod tarumangrangay ti pammatiyo ken dumakdakkel ti panagayatyo iti tunggal maysa. Isut gapuna da kami amismo iti mangipasindayaw kada kayo kadagiti iglesia ti Diyos. Pagpanakkel mi ti panagibtor ken pammatiyo nga adda kada kayo, uray pay no maidadanes ken agsagaba kayo. Ipaneknek amin dagitoy anain kalintigan ti panangukom ti Diyos, ket kas pagbanagan na. May kari kayo iti pagarian na, nga isu ti agdama a pagsagsagabaan nyo. Ngamin, nalinteg ti aramiden ti Diyos. Pagsagabaan nanto dagiti mang parparigat kada kayo. Paginawaan na kayto nga agsagsagaba, ket kastan tumet kada kami. Aramiden nanto daytoy inton agparang ni Apo Jesus nga aggapo sa dilangit, akadwa na dagiti man nakabalin nga angheles na. Babaen iti gumilgil ayap nga apoy, dusaan nanto dagiti dimang bigbig iti Diyos, ken dagiti di agtulnog iti naimbag adamag, may papan ken ni Apo tayo a Jesus. Madusa danto iti agnanayon apan nakadadael, ket may sinadanto iti sangwanan ti Apo, ken iti dayag di pan nakabalin na. Mapasamak to daytoy inton umay iti dayta nga aldaw, tapno awaten na ti pan nakaitanok, ngaggapo kadagiti amin at tao na, ken pammadayaw ngaggapo kadagiti amin a mamati. Mairaman kay tumet kadakwada, agsipud tapinatiyo ti mensahe nga impakaamumi kada kayo. Daytoy tigapuna akanayon nga ikarkararagan da kayo. Dawaten mi iti Diyos tayo apagbalinen na kayo kuma, amay kari iti biyag anangayaban na kada kayo. Sapay kuma tababaen iti pannakabalin na, matungpal ti amin at arigagayo, iti kinaimbag ken ti aramidyo iti pammati. Iti kasta, itanok yun to tinagan ni Apo tayo a Jesus. Ket itanok na kay tumet, babaen iti parabor ti Diyos tayo, kini Apo Hesukristo. Maikadwa Tesalonica Kapitulo 2. No maipapan iti ay ni Apo tayo a Hesukristo, ken iti pan nakaornong tayo tapno adda tayo iti sidong na, kakabsat. Dawaten mi kada kayo adi kay kuma mariribukan, wenno madanagan iti maibagbaga adimtengen ti aldaw ti Apo. Kun kunada akasta ti naibagami, bayat ti panangas kasabami, wenno panagsurat mi. Di kay paalilaw iti siya sino man, iti oray anya awagas. Tadinto dumteng day tangal daw, no di pa'y mapasamak ti alsa amay busor iti Diyos, ken panagparang iti managdakdakes, ana ituding amapan iti inferno. Kontraan nanto, amin apagrukbaban dagiti tattao, ken amin abambanag, nga ibilang da ana Diyosan. Isaad nanto tibagina, iti ngatwen da amin, ket sumrek tupay, nga agtugaw iti templo ti Diyos, sananto ibaga nga iso ti Diyos. Imbaga kun amin dagitoy idi addaak iti dennayo. Diyo kadi malagip, ngem adda mangigaw-gawid iti pan nakapasamak na, ket ammuyo no anya dayta. Ngarod, iti naituding a tiyempo, agparang to ti managdakdakas. Madaman ngagtartrabaho ti palimed ti kinadakas. Ngem santo lagsardeng inton may kat ti manglaplaped. Kalpasan na agparang to ti managdakdakas. Ngem inton umay ni Apo Jesus, papatayon nanto babaen iti pugaw na,
ken dadaulen nanto babaen iti makapurar aranyag ti panagparang na. Umayto ti managdakdakes nga addaan iti pannakabalin ni Satanas. Agaramid to kadagiti amin akita ti milagro ken kadagiti makaallilaw a pagilasinan ken datdatlag. Aramaten nanto ti amin akita ti dakes a pangallilaw kadagiti mapukaw. Mapukaw danto tadida inawat ken impatpateg ti kinapudno a makaisalakan kuma kadakwada. Daytoy ti gapuna at ti Diyos ibaon na ti pannakabalin ti biddot ngagtrabaho kadakwada tapno patsyenda ti ulbod. Agbanag to a maukom dagiti amin a dinamati iti kinapudno tad adda nga inayatda ti basol. Masapol a kanayon nga agyaman kam iti Dios gapo kada kayo, kakabsat, da kayo nga ayaten ti Apo. Tada kayo ti pinili ti Dios, kas umuna a maisalakan, babaen iti bileg ti Espiritu, amang pasanto kada kayo, ken babaen iti pammatiyo iti kinapudno. Inayaban na kayo ti Dios, iti daytoy a kasasaad, babaen iti naimbag a damag, nga inkasabami kada kayo. Wen, inayaban na kayo a makipagtagikwa iti dayag ni Apo tayo a Hesukristo. Isot gapuna kakabsat nga agtalinaed kayo a natibker ken salimutmutan nyo dagiti kinapudno nga ensuro mi kada kayo. Babaen iti panangas kasabami ken iti surat mi. Sapay kuma tani Apo tayo a Hesukristo a mismo ken ti Dios nga Ama tayo anagayat ken mangted kada kayo itagnanayon aturad ken nasaya at anamnama babaen iti parabor na patureden ken papigsaen na kayo akanayon nga agaramid ken agsao iti naimbag. May kadwa ti Salonica Kapitulo 3. Kamaudyanan na kakabsat, ikarkararagan da kami tapno agtultuloy ngagsaknap as ipapardas ti mensahe, maipapan iti Apo. Ket maitanok, akasmet iti panangitanok yo. Idawat yumet nga ispalen na kami ti Dios kadagiti nakillo ken dakes at tao. Ta saan nga amin at tao ket mamati iti mensahe. Ngem mapagtalkan ti Apo. Papigsaen ken salakniban na kayto iti managdakdakes. Ti Apo, ti mangted iti dakkel a panagtalekmi, kada kayo nga aramiden nyo, ken itultuloy yo nga aramiden, dagiti ibagami kada kayo. Sapay kuma, taidalan na kayo ti Apo, iti naununeg apan nakaawat, iti panagayat iti Dios, ken iti panagibtor nga ipaay ni Kristo. Kakabsat, itinagan ni Apo Hesukristo. Ibilin mi kada kayo nga adaywan nyo dagiti amin anasadot a kakabsat. Adi mang tungpal kadagiti balbalakad mi kadakwada. Pagaamuyo unay arbeng yo atuladen ti inaramid mi. Saan kami anasadot, idi adda kami iti dinnayo. Awan ti inawat mi atulong, adi mi binayadan. Ngem nagtrabaho, ken nagbannog kami kiti. Nagtrabaho kami iti aldaw ken rabii, tapno di kam agbalin apakadagsenan, ti uray siya sinuman kada kayo. Inaramid mi daytoy a pagtuladan nyo. Saan agapo taawan ti kalintigan mi a dumawat iti masapul mi, no di ket pagtuladan nyo. Bayat ti kadami iti dinnayo, imbagbagamin idi kada kayo, ti saan nga agtrabaho, saan apakpakanen. Kunami daytoy tanadamag mi nga adda kano sumagmamano a nasadot kada kayo. Awan kano ti aramiden da, no dila bumibiyang iti aramid ti sabali a tao. Itinagan ni Apo Hesukristo, ibilin mi kadagitoy at tao, ket ballaagan mi ida, nga agbyagda kas may parbeng, ken manggedda iti pagbyagda. Ngem da kayo, kakabsat, masapol, adi kayo mauma, nga agaramid iti naimbag. Nalabit, nga addamay sa dita, adinto agtungpal iti imbagami iti daytoy a surat. Tandaanan nyo, ti kasta a tao, ket diyo ikankano, tapno mabainan, ngem diyo ibilang akabusor.
Bagbagaan nyo kitdi akas maysa akabsat. Sapay kuma tati Apo amismo apaggapan tital na. Ikan na kay itital na iti amin at tiyempo, ken iti amin akasasaad. Adda kuma ti Apo kada kay amin. Siyak amismo ti akinsurat iti daytoy. Pakumusta nga aggapo ken ni Pablo. Kastoy ti panangpirmak iti tunggal surat ko. Kastoy ti panagsurat ko. Ti parabor ni Apo tayo a Hesukristo, adda kuma kada kay amin.